Wumogusi. Ndizi TV, uwenso wumi, Neji County Chito etanaine. Una, County ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori, Nechisemo chinde chinyinge. Nigo kotonyora, asite kode ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824, na free to air decoders, Digital TV, na Smart TVs. Scania TV yao, na boigo onchore ilio yao, igo iko yenyore. Ndizi TV, nigo turine kirenga, ekio korentera, emerubuli merunge, chinka kichonsi. Ndizi TV, obwensu, wuomogusi. Mancho murigereria na kwareganira semese mwana Amayia Chinsa Isano na Ibere ekeroreri tukulio mwerio usachite ni areganire kuruga igase studio nchuko kumanyanga nararia ya genderete asinchira yobwenge gendera gutubwatia wetera se mitandao ya Facebook muna Ndizi TV News amonen semo ya YouTube Ndizi TV News inyora litukulia rero na liekigambero ekenene gya Supreme kegenderete kurwa ebirengeri byabo igoro yeki nagia BBI abwase abanachebi na batano na babere bagenderete kuru birengeri byabo magega yoko na chabene woikiraniwa ayo amunayanda mange asinchira yo wenge nkogochirara segekeke kirebusyo. Nje nigonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita nolia tokubaterana komo asensemo yebimanyererio nigakoro kwa Joshua Auta kera tutaiteto ya chake kurwa somo chu Nairobi osase county ya Nairobi kurwa samagacho a Supreme Court abwase kinagia BBI kegendrete asechinga kechiga abwase abana chebi na bagendrete kurwa ebirengeri byabo igoro yekine kyogia BBI ilikomanya gose nigokia renge maminchane katiba gosema minchane lichiko liense ito ya Kenya abwase kolengana no munachebi no monene omosubati madakome agenderere gotebanga ebintu mbirororo gose bipengele mbirororo ekemo bibiri bitatu iga ekinekyo gose BBI etanyarete ko bagi kubwatia lichiko gatiabo nigatebire buna omurai wense omoske Huru Kenyatta tabwenerati gochakia omorobelio bwogo chenchia ekatiba eyonigere mamincha nelichiko waigo asate babuna ogochaki wa wechi constituency chinde chinyinge senseito ya Kenya buneke buna omorobelio BBI olegoteba eyonigere mamincha yelichiko tigaturagenda goika asekigambero gya Supreme torategerana riaya agendrete. The last aspect of this issue relates to whether it was established through evidence that the process to amend the Constitution through amendment bill was initiated by the President. At the outset, it should be pointed out that the concurrent findings by the two courts below was that the President, by a number of antecedent acts, and initiated the process, and the state was the real force behind the amendment process, including through the use of state resources to support the process. In a challenge to this finding, it was argued by the Attorney General and the BBI National Secretariat that it is the BBI National Secretariat through Honorable Dennis Wawero and Honorable Junet Mohammed
who are the initiators and promoters of the impugned constitutional amendment initiative, and not the President. An examination of the evidence before the courts revealed a number of things relevant to this factual determination. For starters, the President and the National Executive took certain actions which portray its role in the initiation and promotion of the constitutional amendment. The President did not do those things as a private citizen, and this is clearly demonstrated in a number. Na babwatani be kiama kia ODM gosensemo ya babwatani be kiama kia ODM kurwase kaunti ya Kisii niko bagendrete gokoro kurubekana asomo chibosongo abwase batebire buna gosenigo bakagirete buna etiketi ya ODM nigekagire kwenanwa uchiase omo women rep we kaunti ya Kisii Janet Ongera ejo batebire nigera be mamincha yeli chiko goseno mamincha ye kiama kia ODM abwase baganirie obacholio boke gokoreka egera abantu boka bechorero murayo libaganetie asuguchekulie kirokyo bo women rep ase county ya Kisii kolengana na barabo nigo batebire omosubati Doris Donya Toto nero bwenerete kwegwa etiketi yo egekogera abanta bange nigo bamuitabiranire buno murai orache kubaletera magenderero ase county ya Kisii nigo baigo batianire gocha kumosira na kwenekia buna obwire kirogekyo kyobo women rep ase county ya Kisii. Sisi kama wana youth wa Kisii, kama unataka kupea Janet direct ticket, wacha Janet akufanyie campaign, wacha Simba ingie independent, tutafanya campaign ile yenye unaiona hii Kisii. ODM ilikuwa imekufa Kisii, Simba ameifufua, umeanza kumsunguja venye mnataka. Tuko ready mahali popote anaenda hata kama ni punda tutaingia hapo. Jega ngiya rangu na managa ese county ya Kisii ndo bachi consensus kianda. Consensus kianda jindo watekera abantu babate free babate batagete banyore ticket ya ODM egera barwanire biroge byo women. Tirateyo ODM ya babasi oboga bada ticket emanyo ko obo women nande the same e consensus yamo. Lazidi mini nganya Kisii county to bate consensus yamo ko to gambera. Egendo tware go saba omongi na Janet litangani oto sikera basacha ODM gusi onye Simba tali ko ebu ticket na Donya ODM go kwere gusi Chinga kiechecho ababwatani bali bakomosira omo women rep omosubati Janet Ongera na barabo nigo beso kiri na kwiraneria igoro yenganeyo abusi twaumiranire ga igoro yo mogoko munebirero konyara tokorira byaerire bono togende gasi koira ni Janet Ongera 5 again that is 5 again omongi noyo iga ntutu amanyete tibesa kya affirmative fund kosentiro kosengazi kitigo kora nomongi nogera tokamanya orure titangi oire biremo gokonya wao orure tipasari ikoko togwakero mugako ito president ya egotiko chabono ya gatano okorukuraira Amoro Odinga igoto kumwakira mbuye muna Nyasaya mokonye na amanyete ningokorire gas ningoikaransire ese nyoberi ya ODM bakabono ida Janet ne oriyo korire mere nawe timonto gekero goko babono ri nyombe yaberengia ne nyomba ya gachiro no mwana Janet Ongera no musata ko musacha bori Governor Ongwaye Egase ya arentira matunda yagerire onantu bunomba gusi twamanyekanire widely Oyo kurigia ekirugo kyobo jumbe ase constituency ya Nyaribari chache James Kenani niko bona bolire serikali ye county ya Kisii kubeke merobali boikiranu asoko enekya buna nkoro siere ensemo alia saba abalemi ba matoke baranyara ko babakuira amatoka abo magega ataraikigwa ase factory eyo anyara ko bageko igoro matuka make ase ensemo ya agricultural training center ensemo yo manyekanete buna collection center niga bolire goika abalimi abo banyorwe asengencha bange babo nigo bakoru atambe na igo goike serikali nyara ko bikimero buli saine elyo kwena kyabuna e factory yo nkogendererere sipara chitu cha rosiwe nga
ikiara nandi chigali chigucha gukwamera nchiraria naendo asara ya soire nebwenete chipara chirosigu tu kwagacha kende nseye naendo mekuru ugutumigucha ngumbu onye chipara chino njiri chingi chipara nekyo umuchaka no bwa magenderero bone gento ndagite mente ndarakura igo manyitenga a collection center igikali Nyamache mimi usikaranga Nyamache ni factory asi factory yecha na kigo se mole miara Rusia litoke kurwa alire paka Nyamache na nyaliwa nere kumete ase amangana amatoke tigawa wiki collection center angenase abalimi baranyali wikia amatoka ayo bata koletibo nganaende bonongo cha bali kwa kaniwa ligoli kurusi litoke kurwa paka Nyamache ase collection center kali mwarengere lyagale mukolengere lyas ubwingi naende kurwa plan ligento yo plan ligento kurubye ligento chikobo na ngicho konya paka abachikuru bawo talibone gali ukandile nga gwakulira asyao dai kamurachi Chris Obure oyukolie kergo kyobo governor se county ya Kisii nero yobwangoiga komo mochia omenyete meyense America aselieta Cosmo Choi oyonyara kobaga gukwana chinkwanda chimbe igoro ya mamo mwabo omuraibwenso muske Uhuru Kenyatta ngina Kenyatta kolengana no Obure nigaganirie abantu bonsi gotwara maskani ochia sabaswati abwasa muganirie Cosmo gotwara maskani yekerengo keigoro Cosmos joino yomo wabantu baitu singaiga umenyeta America atatiga amangana akwana tari kubatikana ne the studio musi umungina bunolia mamangina no mungina manene no mungina sikire no mungina okorire gasia ebuya sinsi yiga ubwene tamasika ayego masikani na kirumu mu Kenya wane kro oyo muita kuimu kwana mangana atari mangana yichinsoni atagwele kwana wasa atagwele kwana usabantu bali ikinege tukiaga cy'abantu abangi nandi wikatugikana Omusubati Aned Nyakerario oyokoligie kergo kyobo women rep korwase county ya Nyamira nigo bona aburirie ababwata ni korwase kiama kia ODM chingaki obachori obokebo guche gokoreka chitariki 5 na Ibere cy'umutinyo gocha yonyari ko bakegokoreka asenchira yoboene no bwasioku na korolibaga gochia 7 inchi wechorera barayi bali barachie ko bakonya asobachori buli bosio chingaki echo nigaburire abamenyi korwase county ya Nyamira wesokia asobonge na komochora elianyar konyora etiket ya ODM egere achikobarwanerera asama tukaribosyo ose asobachori bogucha okoreka chitariki 5 na 3 omotenyo ose chitariki kyanda omotenyo 5 na 3 omwaka oyoiga nigo boigatebire ari no kwegena buna bamenyi korwase county ya Nyamira mbache komochora na koba omorai we county eyo investigation thorough research on the aspirants, so that at the end of the day, banyole the right candidates. Otherwise, the Kirumontata getasia abatole ODM kiram nanchigonde ODM dam. Igo to the koranga ODM yanyole the best candidates. Bago chorua sobo maene, bago chorua naba na inchi, naenda ba na inchi bako ruo maene. Office ya ODM, a kole initiative. Yoko genda barabuka banyene after they get the report from opinion polls, but non officials from the office wait around those counties komanyo maene egere banyo the right candidates, because one thing for sure I know our candidate injire chigo kagotumia chibese ko influence abantu bande egere banyo lenga na bwate a way forward na bwabatangani ase gonjengo sababu si ODM na wali batene ne tobo choli bakole thorough investigation thorough research
abarokigwa abaiboli amo n'ababwatani bonsi b'ekisemi nigo bakirwe ng'ambu ya mono asokoenekia amachibwa amaya aya abana ba kirasi 5 ayo asogete bwangoiga abwasa abana bange imense ito ya Kenya barorekanete gokora bya aya namang'ana iyo yokorigie kirgo kibo governors county ya Kisii omosubati Rachel Otundo yote bang'ano nya amwaka o 2020 onyara kobago ko bumwaka mokong osomwaka bwechirwe 2020 noyomo nigo lengo mwaka mokong eyue kairera amatemwa yo gosikugwa bosyo asengencho yebinyinyi bya COVID-19 asabono akirenga mbuyamono asaba bwatani bonsi bechisemi asokweneke buna abana mbanyara ko babago korabya asomwaka oyo abali bonsi asiga singiye bakolye abana bonsi pamoja na Bible bonds and all the other stakeholders. Ikiagara corona ya lengoro into what the crash program. Ukiro mo na struggle in one way or another. Wanafunzi abalimu Bible back struggle fees. But after all the struggles, wale drama tokea maya, ngote ba congratulations for the job done. Abalimu baito kwa kira mbiyamono asokole mereri obonge paka mwatu bwatsiri paka abana baito bachiko korabya. We are very proud as a Kisii community or a Busi community as saying njo abana baitu babere abatanga inegoro and good luck abana mumurano muiseke ekara batanga mumurano muiseke. That shows what a man can do, a woman can also do. Wana nige ndege bako ngobeka kia patriarch Busi ngaba murano babo ndo kutanga na kiango wana tiakero reka ne kurworo ki reflect bake siasa na even a woman can do better. It is not necessarily a man. Kodro bale musaba ko tamata na bani kukura para matemu bara kutuba sabera maya ba kukura matemu. Tunaomba baba taken care of better by the parents and the community, the church at large. Now the community komoranje mokani abantu bakona li abana drugs, substance abuse into binde na gender based violence yonste basotokoro linda abana baito tubalenda turabarere because it's the generation of tomorrow. Chinga kechecho Otundo nigaboliri abananchi kwegwa libaga wechorera abarai baratake asobachoryo bokebori bosyo gose chi nominations abwasatebire abantu bagucha baunererwa anene mono nabasubati asebonaganirie abananchi baguli bagalia bene na gokora chi nominations yecho abwasatebire nga abantu abange osebya mebinge nigo biro bereti gucha kwaina na chi direct ticket abwase bakoli na libaga abasubati kwenyorera etiketi wetera sogochorwa nabananchi. It is very unfortunate ngamba kwate ndikiriba kuigwana aso kuigwana abakungu abange na youth abange bakota winuka ratiga moche kuboli mora, and that is very unfortunate. One got to take 2/3 gender rule njirati tora achieve 2/3 gender rule nya chipati chiwo tumeka kwa abantu bali elected or former leaders to ticket into abantu bane bali tukubona ndoko yo ticket. It is very unfortunate. You want to get to whatever. I want one in two gender the electorate. Think about Kulira. I want one in two a party near Abanyene, Bago business yabo. It is a business as you can see, and I call them very clearly because Yamori will make media. You get to whatever. Choro Monto in accordance Munamokomora. Really, you want to add value. A person who can change your life, a person who can bring development, who can use the resources best. Moriger, you want to you Motrico. Umuntu mubaye chibasa uso mutale pati nene pati tiko chimatanga pati tiko changa pati tiko take responsibility toko ni voli para toko ni voli magenda randoms. So for that reason choro muntu kwata kana munale nalichi pati chira nyana kwebanga next time. Nansemo yabagaka begesa kukia baikoyo bona nigo beso kiri na kumwigerera omurai bwense muske Uhuru Kenyatta abwasi batebere buna omurai bwense tanyaletiko bakago kwana nkwane ndeyonsi igoronga omokonyo ya William Ruto naganetiye gusina roberetie ko Morusia abisi asamatuko amagega aetire nigo bayigo batebere eyo propaganda nigo bayigete asensemo yenyumba y'oburai go state house memo cyo Nairobi ritkolya Jumamosi abwasi bachete gukwanira mangana mangao amo no murai bwense muske Uhuru Kenyatta nigo baganirie bali bagendrete gukwanengane yugotigali marioka abwasi batebire okuo no gusalirieta. Kuna mambo ya mshangao kusikia especially watu wa media mali ambao hata mukua umeletewa mambo ati kuna maneno
president alisema mambo ati ya impeachment, na hakuna mtu alisema kitu kama hiyo. President hakusema. Mimi ndio nilikuwa MC wa hiyo function kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Jambo lingine ni kusema ati president aliita wazee wa Kikuyu. Hapana, sisi kama wazee, mimi kama patron ndio tulimuomba chairman kikao ambaye ndio mzee mwenzetu Rais Uhuru Kenyatta, tukae na yeye kama vile wengine wanakaa. Na sikumaanisha Mkikuyu akikaa kama vile tumekaa hapa, hiyo inaletwa ni mambo ingine kubwa ambaye sijui imechukuliwa namna gani. Na ndio tukasema tuuzui uoga tena. Uoga ni kitu atununui. Mtanunua? Atununui. Na sisi inafika mali nasikia hata wanasema ati tunaogopa kwenda kwa debe, mara sijui wataimbiwa, mara watafanya nini. Sasa tumetokea wazee. Na wazee tunatokea kwenda kwa vijana wetu na mabibi zetu, ambaye mumechukua mnasema sijui ni mama mboga. Kwani mboga zimeanza kuuzwa juzi? Kazi imeanza kukosa juzi. Miaka hii ndio kazi vijana wamekosa kazi. Wamesoma na mboga ni kweli. Kwa hivyo mimi nawaambia kwamba sisi mali tumefika mwisho.